silong at naulan. Silong muna tayo guys, silong, naulan ambon tabi muna tayo sa puno. Lalo ang puno guys. Naabot tayo ng ulan, ambon. Silong muna tayo, silong. Silong guys, silong muna tayo, silong. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, yo. Nabili tayo guys. Yun. Marlon TV guys, huwag niyo makalimutan subscribe guys. Upload photograph my page guys. Thank you. Support me guys.